Yeah. Nĩwe wawetie na syanyaĩĩka. We mwene nĩwe weneenasya ayasya ũsu mũsee wakwa. Namũkũlya wasya au nĩkĩ andũ ane na ĩnaleile na nyie ndikũnaa itimba sya condom. Ai, by the way, nĩkĩlĩte etha namwonie several times Masaku na Shailene. Oh, wakitie ũtwona tu. Nĩnamwonie several. Labda wavu TikTok. Nĩwĩsĩ TikTok ya kĩla mũndũ tũinywa chai, lakini wĩthĩa nyie ndienda maũndũ make. Nũndũ ĩneethĩ wa karanga. Ĩ, akometwie karanga, katombi, nani, ndiĩsa ĩtĩkĩla. Akongela asu na andũ ma maimũ wenekea nye. Ona Ngeliani no nĩmwonete. Ngeliani wake tokengana. Ndiathi Ngeliani nake. Mwaĩ na Kelly tũvangĩte kabeshte kake. Ndiathi Ngeliani nake, that is a lie. Nĩ vala vaw'e nasya nĩw'o, vala vaw'e. TikTok nĩ sawa, Ngeliani ũvũngũ. Nitha noonie naĩ. Nako nĩ Kelly tuka Basili. Aĩ na Kelly, aĩ na Kelly tũkangĩ na nĩ namwona. Ĩla namanyie nĩ wa aũme ma mbandi, ona kondomu ndyaamũtũmĩa. Mũkolile, mũkolete, nĩngĩ nyina nĩneena ũw'o. Lakini nĩwe wakomie nake. Ndiakoma nake, ũla nakomie nake nue, na natũmĩie kondomu nũndũ akakwele. W'o kana nĩ ũvũngũ? Ĩndĩ nĩũkũlya, kana amba ũkũlya, nĩwĩsĩ syũmwe ngoka nĩ naku. Ũkeana kakwele? Ndũkaye kakwele na isu ndienda kaũ. Ĩthukĩĩsye namba ũkũtavya. Nĩ naku vandũ nĩkũnĩe kakwele simũ nĩmũkũlye ĩ. Ona ndyĩsĩ ngamwĩsĩla va nĩmũkũlye ĩ. Ona nĩmũkũlye kĩndũ na ndimũkũlya kana nũndũ ũtaangomya kana nũndũ kyaũ. Nĩ kenda ũelewe kakwele nyie ndaangomya. Kai natw'ĩkaa mũwau by the way kaenda ũthimwe. Ĩndĩ ũkĩta nyie yu yani nyie yu nĩngakomea konete mũndũ. Nĩkĩ na nũkũthaũkĩa mbathi syaku mũndũ yeyote Faith Titus Eric. Ndanasĩ Yansivora Eric. Mũndũ yeyote ũthaũkĩa mbathi kakwele nĩwakindiwe kakwele. Ai nyie ndaanginda. Nyie ona kwongela kalenga nĩwe nanee wathi wakwa na wavinya. Kakwele ndaũthaũkĩa wathi mana. Nyie nĩkwĩa nĩ mwĩĩtu asa. Tasya mwĩĩtu asa ya mwĩĩtu asa. Mwĩĩtu asa eĩtwa Rachel K kuma Masakũ nĩwaĩye. Aki nĩkwĩa ona syũmwe ndĩkakoma no nake ũu nĩmũkũnĩe simũ. Ona ũtĩaa kĩthembeo. O kĩthembeo. Nĩkĩ na for the last kĩthembeo kya mwiso ndia. Na kĩndũ kya mbee nĩ simũ ya Kavwele. By the way, tĩkamũkũnĩa simũ. Mũkũnĩe mũkũlye. Ĩla ĩngĩ naũnengie weew'angie ata? O ũyu nĩ ĩkũlyo. Aũkũlya wanee ĩndĩ. Yu neew'a ũkũlya, lakini ndũkamwĩe wenda ngũnee kana kya, nenda kũkũlya. Ĩla naũnee weewie ata we? Ĩĩ. Asya kĩndũ kyu kyaĩ mũyo nesa nĩthĩe kweli. Lakini asya, lakini ona kau wĩ mũkũnĩo yu ũmwĩe ũkasyona. Aye, yu nengĩ ona yu twĩneena, yu twĩneena, yu nĩ mũkũnĩo ũtukũ, ũtukũ ta yu nĩ ndimwĩte. Tũkĩteeka we wĩ mũkũnĩo mũkiũ. Yu nĩ ũkũlya nĩ ũkaasi kana waandya. Tũkĩteeka nasi nũndũ nĩwanenganie kĩtina kyaku ti kyakwa. Nĩkwĩa, yu ĩsĩ wĩneena syĩndũ. Tũkĩteeka we. No tũkĩteeka nũndũ ona kenda no namũnee kĩtina kyakwa waliwe. Kyaku walimie. Ongela no wenda na mũndũ ĩ. Kenda na mũndũ. Vava ũthũku mũkinda, mũkinda. Aumangie Nzibora Eric. Yethĩwa mũka Kavwele nĩ mbesa yakwa, ona ĩvinda yu yawamumangaa yonthe. Atiambĩa. Atiai mwakĩtiombea kakaona ũndũ ngũvaumangĩa Nzibora kwa status. Ithe na ya, ona nĩ na syĩndũ syonthe. Manasyaie kana ka veva mateũvithany'a. Wona maketha manasyaie tyo mendanĩte. Ũkoma syaa matendanĩte. Kana kana kuya kinda wega kwele nesa ndikamosete. Kwani nũndũ? Ai mũndũ ũkũndina na ĩvĩndĩ nyie ndesonenga. Nĩkĩ? Na kĩveti kyaku no, na kĩveti kyaku no kĩtheke. Eh? Na kĩveti kyaku mbona no kĩtheke? Kĩthĩ ĩvĩndĩ no kĩnoangu kiasi. Ti kĩnou taku lakini kĩthĩ ĩvĩndĩ. Na imo mayendanie. Nĩ sawa, koma nesa tũkaneena. Kwa kũnea Kavwele nĩvo nĩngĩ. Okay, wenda ngamũkũnĩa nyie ndina thĩna.